Saib tsis taus lub tsheb li. Ntsia, tus no yuav pais tsev. Tus no lub tsheb tsis muaj qhov muag na, tus no yuav pais tsev. Mus kuv lub tsheb no kuv tsis pub nej los kov no. Nws tseem yuav tav tsheb ntau thiab na yog. Nws tseem Txhawm tag rau, txhawm tag rau. Qhau na, qhau tag kuv tsis paub na. Tuav, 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 tuav kuv tso na. Koj tsis muaj kam saib, koj pheej yuav tso tsheb. Tsis muab kuv lub tsheb maum rau nej zog. Maum los tsis maum koj mus ko taw. Mus ko taw txhob txej tsheb lawm. Yuav pais qhov twg? Mus kev no. Mus qhov twg? Kuv siab kom yog nkag siab no. Wb pais no haus no hauv mas koj muab no mus ua ntawd. Ua ntawd, ua ntawd, ua ntawd. Pais. Koj ua no xwb. Ua no me. Nws twb tsis yuav koj yog na. Koj ces tas laus los tsis li pab. Tsis yog koj los hauv koj nyiag ntau plaub lus no lawm. Wb mas ib no yog. Wb ob no mas ib yog. Yog, yog tias yog na. Koj hais koj los khawb wb lawm.